Busuk thwimani makhlai pandao thwikha bwchwi. Salbrumno bwchwi bai thwngwi mwnwi kelek chikelek laiwi tonglaimani busuk bai bwchwi. Phiyaba achomsa langma chokha bisiktham umorni busuk. Paithago busuk thwimani bwkha yokma kha dulungma soi maliya. Bwchwi bo haino naithok swngcharno yakarwi thangkha. Khoroknwini makhlai panda khlainani bagwi tabuk kwrwi nok nukhung borok kwpal bwlaijak. Patimung Jampuijala RD block ni bising khopjak Kathaliaghat Gram Panchayat ni Tarapodo kamio. তুমি কি হের প্রতিবেশী? আমি যে এখানে তার মা যে মারা গেছে, তার নাম ছোট ভাই। আচ্ছা, কি হয়েছে? ঘটনা হচ্ছে 27 তারিখে একটা ছোট বাচ্চা একটা মারা গেছিল। তারপরে 3 দিন, এটা তো 13 দিনে যায় না, 3 দিনে শ্রাদ্ধ হয়। তো ওই শ্রাদ্ধ করতে, যেদিন শ্রাদ্ধ হয়েছিল, ওই দিনে তার নানি পুত্র, নাতনির পুত্র, মানে মারা গেছে। তারপরে এখানে থেকে জীবিত রাখা দিয়েছিল, জীবিত থেকে এনে তারপরে দফন করছিল। তারপরে এই মানে পরিবার কিছু অনেক রিস্ক আছে, কিন্তু বা 3 দিনের শ্রাদ্ধ করার পরে আর একটা মা মারা গেছে। মারা যাওয়ার পরে এখন মানে এমন দুঃখ, প্রথমে যে মারা গেছে এটা দুঃখই ছাড়ছে না, আর একটা দুঃখ মানে অনেক দুঃখজনক। আমি এখানে দিল্লি আছে, মানে মামা আমি এখানে আছে, তবু আমরা চাই যাতে বিভিন্ন যারা এই নিউজ দেখে, মানে সবাই যেন তাকে সাহায্য করে, সাহায্য করলে তার কিছু উপকার হবে। ওই যে মায়ের শ্রাদ্ধ করার জন্য কিছু টাকা নাই না শ্রাদ্ধ করে না? টাকা কিভাবে টাকা থাকবে? প্রথমে শ্রাদ্ধ করেছিলাম কষ্ট করে, তাই নিয়ে অনেক ভুলে হয়ে আসলো, তার অনেক কষ্ট করে শ্রাদ্ধ করছি। তারপরে এখন আর শ্রাদ্ধ করার জন্য পয়সা নেই, অনেক দুঃখজনক। কি করবো না করবো আমরা বুঝতে পারছি না। আমরা তো পাশে আছি, আমরা গ্রামবাসী যা মানে যতটুক সম্ভব এতটুক করতেছি, কিন্তু সেই টাকা দিয়ে কিন্তু কাভার হবে না। মানে যে নিউজ দেখে সবাই যদি সাহায্য করে, তাহলে তারাও কিছু দাঁড়াইতে পারবে। শ্রাদ্ধটা করতে পারবে না? করতে পারবে, কিছু মানে তাদের একটা ইয়ে থাকবে, সেটাই আমার অনুরোধ। এই জায়গাটার নাম কি ভাই? তারাপদ বাড়ি। Poito khlaio, Kaitorni kokthairok khnaui kwtal khe hamari mankha khna hinwi, Kaitorni kokthairokno twiwi teibo saimanna muchung khe, eba swngmung surimungrok tongkhe, jesa khe phano chwngno sahorna ta pokjadi, nono chuba hornai, phiya nini bagwi surina chwng jephru phano tiyar se tongo. Chini nikuma wngkha Langmani Khorang, PWR, Post Box Number 85, Agartala 700001. Tei waisa khnaphidi, Langmani Khorang, PWR, Post Box Number 55, Agartala 799001. Chini phone number wngkha tei email ID wngkha kokboroktv@radio882.com. Kaitor nono nini nogo jotono hamari rwlang sithun. Hambai. সাহায্যের আবেদন। আপনার বউর নাম কি? আপনার নাম? এই জায়গাটার নাম কি? পাথালিয়াঘাট। শ্রাদ্ধ গ্রহণের টাকা নাই। কবে শ্রাদ্ধ? ইংরেজি সামনের মাসের 13 তারিখ। এই জুন মাসের এই 13 তারিখ না? নাম কি? তোমার ছেলে মারা গেছিল না? নাম কি আছে? এখন কেডা মারা গেছে আবার? তোমার মা। কেডা মারা গেছে? দুঃখে। নাতির দুঃখে। অ্যাসিড খায় না? তো এখন তোমরা মানে শ্রাদ্ধ করতে কি টাকা পয়সা নাই? তো তুমি কি সাহায্য চাইতেছো? কার কাছে? সরকারের কাছে সাহায্য চাই। শ্রাদ্ধের দিকে। জায়গাটার নাম কি? জম্পুইজলা। Kakbari o Rajashree College of Education Skill rwngnok kotor Tripura habar bai kwrwngjak kaisa English medium college. O college o rwng swrwngnairokno All India Competitive Exam rokni bagwi rwng phwrwng rwjagwi tongo. Tei joto rwng swrwngnairokni bagwi baksa baksa khe subject wise rwng phwrwngnairokbo khakjak tongo. Rajashree College of Education and Skill rwngnok kotoro phwrwng rwjaknai Kokborok, English, History, Education, Mathematics, Political Science, Geography, Physics, Chemistry, Botany, Zoology tei Philosophy amo hai subject phwrwngjaknai. Abono karwibo library o kwbangma nangkukmani bijap rok thumjak tongo. Tei kaisa kok, aro rwng phwrwngwi tongnairokni bagwi girls hostel rokni sep kaham bo tongo. Kwkhrang habar bai kitingjak Rajashree College of Education Skill rwngnok kotoro rwng swrwngna bagwi tinino borok bai kwrwngdi.